Aijja cómbar, Meir 15 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde. Mongdor uttore Bura Siddafarat mazé 50 zon foijjonto militeri ókkol zaiyóre farare ottasar goijjé. Ítara ottasar gorí zaigói becót mazé ítarar kuñirore hoóñra diyóre eggúa Ruáingar sóolo mari félaiyé dé yíanoré zana giyé. Yárbaade ítarar fiçór gaththí ókkol Ruáinga ókkolore kulí dóri loizabaiyé dé yíanoré yó zana giyé. Mongdor uttore Cáñtkainna farar Sak Oucóremu Tuenting adde militeri ókkole miliyóre Ruáinga ókkolore Aliyakinore bad diyé bóli hoiyóre noya elzam lagaiyóre becá-becí zulúm gorér bóli hoiyóre farile zahir gorér. Hás gorí noya elzam lagaiyóre kessú manúicoré yó gereftar goríbolla bóli kucíc gorér bóli hoiyóre farillaye zanai der. Cinar Beijing townor mazé ek bel ek rastar sódorir laine mocuwara solibó dé ibár mazé Daw Aung San Suu Kyi házir óiye dé yíanoré zana giyé. Meir 14 taríkot lóti cúru goríyoré 15 tarík foijjonto 108wán decór bodda bodda hásti ókkol sódorir laine mocuwara ibár mazé tákibo dé yíanoré yó zana giyé. Zibár mazé córik óibolla bóli Daw Aung San Suu Kyi age lóti giyé dé yíanoré yó zana giyé. Meir 13 taríkor din Mongdur uttoror Ngakurar Nejasong ókkole Ruáingar saikel ókkol dhaháñti gorí gorí loiloiyóre Ruáinga ókkolore zulúm goijjé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Rabailla, Zammainna, Bura Siddafara zaga iínor mazé Ruáinga ókkolore saikel loiloiyóre zaiyóre zulúm goijjé. Hás gorí raite rait bór zulúm gorí baade 14 taríkor din Ruáinga ókkolore saikel arekbar di félaiyé dé yíanoré zana giyé. Mongdor uttore Boli Bazaror Cúnali Fara hoó dé yíanor mazé Ruáinga musolman ókkole Aliyakinor manúic ókkolore bad diyé ar hítararé sóolor bóli hoiyóre noya elzam lagaiyóre becá-becí Ruáingar góroré sáik goijjé, aró Indon Susarango sáik goijjé dé yíanoré zana giyé. Yárbaade kessú manúicoré yó dóribolla bóli kucíc gorér bóli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Hás gorí Ruáingar gór ókkol sáik goríyoré seder beder gorí félaiyé bóli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Hás gorí noya elzam lagaiyóre Ruáinga ókkolore raite dine zulúm gorát mazé asé bóli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Yárbaade Ruáingar miyala fuain adde beçiyaindóre góror bútottún niyalai félaiyóre farillaye zahir gorér. Indiyar Hyderabad Ruáinga Futbol Klabe Ruáingar namoré rucón goijjé bóli hoiyóre zahir gorér. Irakunta Futbol Klabor mazé Ruáingar thim loi adde aró Indiyan ókkolor 15wán thim loiyóre bol kélaiyé dé héçe Ruáinga 3 nombor foriskar faiyé bóli hoiyóre zanai der. Hyderabad Ruáinga Futbol Klabe 3 nombor faiyóre nizor koumoré rucón gorí baade héçe bútore 16wán thimor bútottún eggúa barík fua baiccé dé héçe Ruáingar bútottún barík faiyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Búdidongor Ngarencongor Abdullah, bafor nam Kratesara Zohiruddin dé yían zana giyé. Ibáye cúndor gorí bol kélaiyé dé yíanolla bóli bol kéloiyar barík sú zibá asé ibá Ruáingar bútottún hásil goijjé bóli hoiyóre zanai der.